Sweden too be very big inside Europe. Apart from Germany, Sweden too is very big with a very large population. So I be don work out things dem for Sweden. So I be dey try for make sure say since I no fit comment, make I share the link and then I inform others dem wey dem dey for inside WhatsApp group, make dem comment with am. Yeah. So I wan thank everybody wey dey join. I wan thank everybody wey e dey come in as of now. I wan thank all wuna. Rachel Sachs, you know I respect people when people are live. Nachop said you'll be live at 5:30. I said 6:30. So I knew by now you should be rounding up. Yeah, I always like to program myself. Before I want to go round, I look everything. Nachop said 5:30. I mean, 5 p.m. is going to be live. That's what Nachop said. Because I don't want to come live and then I start hearing that and that. Because when I want to do my show, I just come and I do it. But I follow up and I respect. Nachop said he's going to be live at 5 p.m. So by 6:30, I knew he must have been done. So that's how I always do. I respect everybody in the revolution, and that's what I do. Before I want to come live, I go round. I go round. I go round before I come live. So, yeah, and why I'm live today, because I know I wasn't supposed to come live. Na month end. By Friday, people their money dey go down. So Nachop said he will be live at 5 p.m. That's what Nachop said. He said he was going to be live at 5 p.m. So I'm surprised to hear he's live. Now he's coming live. I knew now he should be rounding up. Anyway, we have already started, and I already informed people long time ago that I will. I don't know how to do this and how to handle it. So we just have to move on. Once again, Southern Cameroonians, wuna good evening. I believe say all wuna don get the link. Let's build the audience. Before we wan build the audience, I go like for appreciate some one of our comrades and the way the show dey do already. You see say the show don dey wake up some people for sleep. Yeah. Some people don already dey wake up for sleep because now wuna don see say distraction don dey come. You know say when people dem no dey do the right thing, you come do the right things, people go wan always come up. But we get some very good news. One of our comrade for this thing, for inside Europe, yeah, I go keep yi identity closed. E don promise say e go buy Kupe Manenguba two sticks. Two sticks based on this our great platform and everything wey we dey do. I wan thank everybody for this platform, and I wan thank our comrade. I don already get contact with Kupe Manenguba, make dem get the two sticks. And then today, before we wan start talk as the audience go dey build, I feel say we don raise a lot. We don raise inside this period of time, we don raise a lot. I be suppose for come live na yesterday, but Paul Nilon be get for come. So I no come, and other activists dem be dey live because yesterday I like for come for month end. So people no go give excuses. People no go give excuses say small thing don finish. So na why that I come today. And this today show be very, very important. E be very important. If you be na actor, you be na actress, this one concern all we. Yeah. So plenty things dem too dem don dey happen. I don see wetin happen yesterday for Momo. Thing dem wey dey happen for Momo, wuna see wetin happen. Wuna don see wetin happen too for inside La République. So plenty things dem dey happen wey we go talk am. But first of all, yeah, make I give wuna some general updates. And then make we say hi to each other. Hi, hello, Pressy Pressy. Make we first salute each other. I don tell wuna say whenever I come live, I go like make we interact. Yes, I no go just come live, then I start talk. No, when I come live, I go like make we say hi. Na so activists and the people get for be. So please, let's share, say hi. Greetings, Pressy. Wuna let me know where wuna dey come from. Make we say hi, then we go move forward. Yeah, so make we say hi to each other, and then we click share. At least I don already inform everybody for WhatsApp say I'm on. Yeah, I don inform everybody. So make we say hi. Let me know where you're watching me from, while others dey join. Today, if way be dey, I be really wan get a very, very, very huge audience today. If possible, 1,000 people, if possible, dem fit join this live show. Because wuna all man dey post thing wey Nigeria dey do am. Southern Cameroonians, we no get people? Eh? Na now we wan see all the big boys dem too wey dem don dey talk. This one today no be for person for give money for stick. Hi, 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 my brother John. Hi, Tekwe. Hi, hi, Che. This one no be for talk about person for come give me Prince J Kam money. No. Yeah, we don hear, we know say inside Southern Cameroon, yeah, people dey get money. And make some man no carry some money go give Cameroon government. Cameroon government, e dey bankrupt. Yes, Cameroon government dey bankrupt. E dey very, very bankrupt. I decide dey struggle. You know say first time dem be dey first try for attack me for this my Samsung phone. I don change, I don get iPhone. Dem no know wetin for do anymore. So now dem dey try all way for do things. So I wan talk for my brothers dem say today we no dey talk about, yes, I dey for independence. I no dey, today some people dem don dey hide on the pretext say Prince J Kam dey wan take money. We no dey buy na sticks today. Corona don come. Yeah, so no go say go give am money for government because the government no fit get money. If wuna go give money, because I know, I don hear say dem say make people for market give 1,000 1,000. Wuna go be give money for Boko Haram, make dem fight Boko Haram. That money fit go end for wuside? E go end up for colonel their pocket dem. True or false? That time, the war revolution no be don start. So make some of wuna no wake up because I go dey call wuna name dem all. All these big big artists dem wey I don hear. Eh? Na now wuna get for come show wuna people. This revolution is going on. And in this revolution, you get humanitarian organizations dem. You understand? The government no fit play no role as a humanitarian organization because, first of all, that bill wey wuna dey talk, that bill wey dem dey talk for whether 1 billion, I go address that bill wey dem dey wan talk say whether government don give order for 1 billion. All those things are fake. Fake. We go talk am for here. But as with the bill, we don raise close to $8,000. Yes, 8,000. We don raise close to $8,000. For that $8,000 wey we don raise, I think say we don already share 2,500. We get about 5,200. So before we want to even start the show, make the people for El Clasico, as the audience dey build, as we do this introduction, make wuna really punch some love sign for wuna self. We dey see say we are doing a good job. We are doing a very, very good job. We give our brothers dem for prison, just of recent, we send dem $600. Some of our brothers dem for prison, we send dem $600 make dem buy their small things dem for inside jail. And all this we dey do am na because of wuna. And I don say am say, I be very happy. I be don tell wuna last time say I no be ever know say me Prince J Kam, I go fit come for live show and if I be know this kind thing say God fit pass through me for dey do this kind job, I for don start am since. But I be very happy because first of all, I dey work my own job and I dey come again after my job wey I dey work, I come be able for raise money for my brothers and e dey go so well. Yes, I see everybody is so moved. People are doing, even after the show, people dey still come still contribute for back. And then we don get new paper. Today, we don get everything as the audience dey build. We get everything today. We get PayPal, we get Cash App, we get Switch. Thank you very much, Judex. Ne, wuna don see Judex already post am for here. We get everything. If you go for that comment for down for Judex, you go see Cash App Watana Wata, $Watana Wata, PayPal Watana Wata Movement, Sweden Switch. So all those things dem wey wuna see am so, e dey ready for place for everybody wey go wan do contribution. And then today, I don tell wuna say Cameroon don go bankrupt. Today, only inside we Watana Wata movement, we no dey talk about our interim government. Yes. Only inside Watana Wata today, we go dey divide for all the counties 1.7 million CFA. Only inside Watana Wata. E fit tell you wetin we Ambazonians dem for concentrate dey do. We go dey divide 1.7 million today for all we counties dem. Yeah. For all we counties, we go dey divide 1.7 million today for wuna. That's $3,500, close to 1,750,000 CFA. We go dey divide am for all we counties. So people for Watana Wata movement, people for this our El Clasico, make wuna punch some love sign for wuna self because wuna dey make me I feel so, so happy. I feel so happy. Abeg, 1 minute so. I dey live, John, make I call you back. Just coming about 2 hours, so I dey do something. 2 hours, call me back. No, no problem. So make wuna punch some. That's really a great, great thing wey we dey do am. And then last time I be put my phone number out. I be talk say for people dem wey dem wan do things, if you wan buy stick anonymously, and me for Merciful Truth, I don tell all the counties. Yes, if you come, you come take money for water na water, you no do the thing, you no give good accountability, we dey call your name outside. That's very clear. The money dem no dey touch na for my hand. Yes, I don trust the chairman for Ngoketunjia. I trust yi. Na papa that wey e get heart for pikin. That chairman for Ngoketunjia be my own personal person wey dey control everything. Even though I get password for all thing, but chairman for Ngoketunjia, I trust the papa very well. Na papa wey dey inside water na water movement. Yes. You see some person, no, wuna no need for vex. I be don tell wuna say in the revolution, if you deal with pure heart, you show Ambazonians the way. Ambazonians, this platform will show you the way. We, the youth of Water na Water movement, will show you guys the way. You don't need to bother. You see, all of them are confused now. Yes. All of them are confused because for once we don stand up for say we get for empower our institutions. Please, if you are joining, we are building the audience. So click share, share to other groups, share everywhere, WhatsApp, in other groups you are. Inform them that we are on. El Clasico Water na Water movement, Prince J Kai is on. And then again, you inform me where you're watching. So, some comrade last week promise for give Kupe Manenguba two sticks. Two sticks. After I be finish the show, I put my phone number. E call, e say e go give Kupe Manenguba two sticks. Okay, before we go to the real thing, I wan tell wuna say Southern Cameroonians, Cameroon government is bankrupt. Cameroon government is bankrupt. Some of wuna dey doubt. Cameroon government is bankrupt. You see, the time wey we be coming with economic sabotage, some of wuna no know the power of economic sabotage, and wuna no know how much a military, Cameroon government, e dey use for one day for military. Some of wuna no know. For petrol, for their feeding, and for their medications. Wuna no know. And I be tell wuna last time say for this revolution, say God na very big man. God na big man. Yes, and God dey for this revolution. Today, journalists dem dey analyze the pandemic. I fit add, if some word dey on top pandemic wey I fit add am, wey e don affect La République, wuna no go believe. Boko Haram dey for north. Dem dey fight Ambazonia for south. Then corona don come. You expect the money for comot for wuside? Dem no fit do nothing again. Southern Cameroon, punch some love sign that your way. You know one thing, and na now wey distractors dem wan come. Na now wey dem wan come distract wuna. As dem don see am say dem don hear say we don dey raise close to $10,000, dem wan come start dey distract wuna with some kind. You don't need to be distracted. You don't need to be. You don't need to be. I be don give wuna the secret for this revolution. I be tell wuna last time. I tell wuna say all diasporan groups are money hungers. Dem no get nothing for do wuna. Either their group leader destroy that group, e join the act, eh? And then county by county take over, or all dem dey go silent. I go prove to wuna, Ambazonian people, I go prove to wuna. What I don tell wuna say when I come live, you don't need to be here. Me, God bless me with pure heart. I go prove to wuna say this revolution can be won very easily. Very easily. Me, Prince J Kai, I will prove to you all. With the institutions at hand, I will prove to you. Dem don start dey panic now. In the space of 3 weeks, not even up to a month, we don raise close to $10,000 from 5 5 dollars. From 5 5 dollars, my people. From 5 5 dollars, making you happy, showing you accountability, motivating your spirit, and seeing the action on the ground through secrecy. We don raise close to 10,000. So before we go forward, somebody talk say Biya don kwara. I be don tell wuna since. I don tell wuna say dem no dey call me prince because of say I get some title or na title. No. I was born, my eyes dey see very far. I be don tell wuna this thing. Before even dem wan start talk, I be don tell wuna say coronavirus, e go sweep plenty. E go start from the president, E go go to the senators, e go go to the parliamentarians, e go go to everybody. I be don tell wuna, true or false? I be don tell wuna say God no be foolish man. Dem no build hospital, bia sell Camp Ship, bia sell Cameroon Airlines. That time wey things dem be still dey, e no do no one thing for Cameroon, bia. E no do no one thing. Everything wey Ahidjo leave am, bia sell am all. He's the most wicked. I call him the Nebuchadnezzar. He's the most wicked president that will ever exist in French Cameroon. He's the most wicked. When Southern Cameroon go don go, dem go write am for that Biya is the most wicked. A president wey come, e no do one thing for yi country for over 50 decades. E enrich na yi family, and then the family be wan run. The family was on the road to go. The family be wan run na run. If no be say dem deny make the plane no wake up, say corona, the family too be wan go. But I don tell dem say dem go shidon for dey. Dem go shidon for dey, dem go witness, because the people of French Cameroon go rise up for dem. We Ambazonians, e no concern we. The people of French Cameroon, dem go rise up against dem. The news for Biya die be don comot since, no be today. Since I be don carry emergency video tell wuna long time say make restoration forces dem start prepare. Biya no die na today. Some people dey put am say 28. Biya no die 28. Biya no die 20. Biya be don die since almost 2 weeks or 2 weeks and a half now. E die for road wey dem dey wan take yi go. Dem dey wan transport yi for go for airport. The plane no wake up. The next 2 days wey dem keep yi with oxygen, e kpara. No be say na who wuna see Kamto start make threat. I comot live here talk before Kamto do threat. I comot for here, come talk for here before Kamto, wuna hear Kamto go move threat. Say, j'ai donné Biya 7 jours. I give Biya 7 days to come talk. I talk am for here. If you go look my video, e dey. And e no go make no speech. That 1 billion wey wuna dey hear wey dem don move am, no be dem. That money no be Biya. Wuna never hear Biya dey make, Biya makes committee, Biya don make fund drive. Biya makes the committee. Since wuna that dey for here, if you wan know say na these people dem dey rule Cameroon now, Atanga Nji and the others. Biya never make something say put some group say fund something. Solidarity fund. No. You for hear na solidarity committee. If na Biya, na committee. E dey ever make na committee, committee. Biya doesn't make solidarity fund. E be don go since, since. E be don go join Ekema since long time. Since long time. And make I tell wuna some one thing. Make I tell wuna some one thing wey all wuna eyes get. Dem dey want now, I be don tell the interim government last time. Please, if you are joining, click share. We dey still build the audience. I be don tell the interim government last time say we get to prepare our restoration forces very, very strong. Wuna for inside here, wuna get for be whistle blowers. We go dey do bulk messages. Wuna begin dey text wuna mami dem very often. Wuna know say dem don already start dey dismiss some colonels and dey appoint new colonels. Wuna don know so? Wuna know say dem don start appoint new colonels dem for inside La République? Dem don dey bring more bulu, make dem be inside colonel. Dem dey bring in new colonels dem now. Wuna know say appointment for military dey go on? Wuna no know. Military appointment dey go on now for La République. Military appointment dey go on now for La République. Military appointment. Military appointment dey go on now. So some of wuna, if you, na why I say make wuna put wuna ears for down. Military appointment, dem dey appoint new military people dem now. New military people dem dey appoint, and na bulu dem dey do am. Na Yaoundé people dem dey do am. If you ask am say why dem dey appoint military now, some person no go know. Dem dey appoint military now, na because say dem dey prepare the ground. Somebody, I be suppose for come live yesterday, people dem start post am say security for Yaoundé don tight. E be don suppose for, no be I talk am here long time say e get for tight. E get too tight. Dem dey fear because two things dey wey, three things dey wey dey face dem. Three things. One, Boko Haram dey for north. Two, Kamto dey pressure the Yaoundé people say e wan take over president. Three, Southern Cameroon dey wan separate. Now, amongst all these three things dem, please, we dey still build the audience. I go take time welcome everybody. Make I just throway light for this thing. Amongst all these three things dem wey I don tell wuna so, the most scary one wey dem dey fear na Southern Cameroon because e come already to reality. The most scary one na Southern Cameroon. Na why that for my last show, I call all my brothers dem. Whether you be na whichever wetin you be, this coronavirus don make all we now wey all wuna get for first think about wuna self. Even you be na black like Paddy Asanga or na Kunkumasa, ya mami dem no dey na Yaoundé. Ya mami no be na Yaoundé. All wuna, I will call everybody name for here today. Na why I say this show, I really want for get a very huge audience. Because after I go talk the palava for the kind merciful truth wey I go bring for wuna, I go tell why this corona affect all wuna, all we. We be very, very clear for here say some of wuna wey I no know how I go fit call, wuna go go shidon go give money for La République government, wuna know say no money no go reach for wuna mami dem for village. No money. Let's be very real before I wan start this show. Wuna know say e like wuna give which money for Cameroon government, e no go reach. Na your time this for show your mami dem for village say you love dem. All wuna big big names dem, we go call the big names dem today for here. If you say you are a musician, Stanley Enow, you are not of La République. Whether you say you don't want to stand for the independence of Southern Cameroon, this one no concern independence. This is not about independence. This is about your people. This is about where you are from, your roots. All wuna, Agbo Gilbert for Cameroon movie industry. All wuna, Daphne Njie. All wuna wey wuna say wuna be star. Wuna see wetin Two-Face Idibia di do? Wuna see wetin Two-Face di do? Wuna see wetin other musician, Two-Face go give yi own self na for state. The other musician dem di go na for their villages. Dem di go for their towns. We never say make you come give the money for we, you know. But if you fit carry your motor, you go for that village, e fine. If you fit take your motor, you go to those villages, go and do it, it's good. But if security tight for you, mama, wuna call we. My number is available. I go di call wuna today. My number is here, na now we go know the big boys. Even for wuna for diaspora, some of wuna take salary yesterday. We go start El Clasico when I don finish broke the talk, because plenty things dem don happen. Plenty things. When I don finish broke this talk, scatter all, even the disturbance wey AGC, wuna see wetin happen for Batibo, we go broke the talk down as the audience di be o. Eh? Even the worry wey AGC worry for Batibo, as people for Batibo move dem, wuna see graveyard for young young pikin dem. Young young pikin. And then some people dey pretend for the revolution now say dem no know Yannick Sikot, wey dem dey work with Yannick Sikot for back. We go broke am for wuna here. We go broke wuna, all of dem na birds of the same feathers. Plenty people dem wey dey work with Yannick Sikot, plenty. But now, as Yannick Sikot yi own don comot for front, most of dem now dem don go hide for back. Dem dey comot outside, dem come curse Yannick Sikot wey dem dey work for the same group. All wuna go hear. But first of all, make I finish for this side. This one, I wan call on the conscience of all South. This one no be whether you dey for independence or you no dey for independence or you dey na for federation. This one na about your mami dem for village. All wuna grand frère dem, Harry Mamuza, Macleans, all wuna wey wuna dey, grand frère dem wey dem don make name, dem wey dem get, George Waka Waka dem. All wuna. Now na time wey big boys dem dey remember their people for village. Corona don come. E no far away again. Make wuna cut this part so wuna send am for all these grand frère dem. Na grand frère dem wey I know dem for wey I still dey Cameroon. Na grand frère dem wey I know dem wey I still dey pays. Dem know very well say dem make any gesture say dem wan give money for government, e no go reach their mami their village. And now no government no dey because Biya don die. No government no dey. Any man dey fight yi own way for chop. That 1 billion wey wuna don hear say whether Atanga Nji dem don go sign am, say dem wan fight coronavirus. That money go enter for people their pocket. And where the 1 billion first of all comot? 1 billion CFA na how much? 2 million US dollars. One person for Nigeria, yi money pass that money three times. 1 billion CFA. Dem put the 1 billion for CFA so that dem no go understand how much. 1 billion CFA, go for list for Nigeria people wey dem don contribute. For the list. Go for the list. Government never yet give. One individual money, e pass that money. That's 2 million US dollars. 1 billion CFA, 2 million US dollars. So we dey call on everybody today, all wuna, all the musicians dem wey dem don dey change dey sing for French, all the female actors, don't be a mumu. Make I use this funny language. Do not be a mumu. Because you know, wuna know very well say no matter how much wuna give that government, that money no go reach. No go try for shine your face for inside. That mean say you take fresh water, I mean fresh palm wine, put am inside old palm wine. E no go change nothing. The war of Southern Cameroon don make La République government don bankrupt. I'm telling you. I be don talk am since. I be don tell wuna say me, I no be prophet, I no dey prophesy, but I see. E no be today I be tell wuna say if this war last for 6 months, Cameroon go go bankrupt. Wuna feel say I be dey joke? Wuna know how much e take for sponsor a military? Wuna know how much? Wuna know how much e take for sponsor a military? E no be biscuit. E no be biscuit. And then the worst one na say border dem don lock. No container for timber no dey comot. No container for oil no dey comot. No container for kerosene no dey comot. Wusai dem go get the money again? Yawa. Na why I tell wuna say, even if you no dey for this revolution, you don't need to read the finger on the wall that Southern Cameroon is becoming free. You don't need to. You don't need to. Because the pandemic of corona just paralyze everything. Before this pandemic wan finish, the bankruptcy for Cameroon, e go worry pass Chad. I'm telling you. Please click share. We are building the audience. Click share. Make we get 500 people. This one na just introduction wey I dey give wuna. The story today go make your ears, e go open. If you be dey stand for corner line, you dey doubt say Southern Cameroon, because na so some of wuna grand frère wuna be dey talk. Petit frère, that wuna thing so go fit be na true? Petit frère, that wuna thing so go be na true? Eh? That wuna Southern Cameroon. Now na the time wey either you jump enter the ship before e leave you for corner road, because when the thing go don balance, we no go hear again. Better come join humanitarian side if you no wan buy AK. We no dey ask now sef, na humanitarian we dey. Come support your people. All man dey go now na for yi people. Wuna don see wetin Bamileke dem dey do? Bamileke dem no dey give 100 for Cameroon government. Dem don start dey go help their people for their village. Southern Cameroonians, wuna no be mumu. Wuna wey wuna get money, wuna go for wuna, if wuna no come wan come give we. If wuna wan need our help, wuna need we, wuna come for we, because that boy dem too for that side, security for down no easy. Na why I dey talk say wuna come. Contact me. I go put my number before I wan finish this show. Like that my other comrade wey don contact we say e wan buy two sticks. Nobody no know yi. No person no know yi. I don just make contacts with my security chief. First of all, my comrades dem, make I applaud my commanders dem, my big people dem for inside Fako. Fombat and Cantona, wuna dey do a good job. Good job. Good job for all wuna. So today for this show, we go know big boys. Big boys. Once again, Southern Cameroonian, all wuna be welcome. Make we click the share, make I see who dey online. Make I see who dey online. Wuna just indicate where wuna dey watch me, where wuna dey watch me from. Where wuna dey watch me, that one na just introduction wey I dey give wuna for the talk wey we get for talk today. For the talk wey we get for talk today. Yes, another thing again, wuna don see graveyard for wuna pikin dem wey dem be don die. Some video surface yesterday from Momo, wuna see graveyard for wuna pikin dem wey dem don die. Above all, wuna see AGC with Cameroon flag. Before I dey wan come online here, I dey hear say, no be say I dey hear say, sorry, dem send me audio for comrade wey dey confirm say Professor Awasum na Ni John Fru Ndi yi relatives. I never ever hear that one. But I hear say na yi relatives. We no wan talk am for Merciful Truth here, but we go dig out and find am. Now, make I throw a small light on Yannick Sikot and yi recent audio. Wuna see am say for the recent time after we don comot we hammer for Yannick Sikot, activists dem, welcome Bobby Lawrence from Luxembourg. Hensi K, welcome from Mundum County. I've never heard that. Steve Dove, welcome from Canada. Welcome, welcome, you all are welcome. Eh? Because the years we don come hala, take well from UAE, you're welcome. The years we don come hala Yannick Sikot, dem don go start make a video dem, audio. Dey say, no, Yannick is this. Let me tell you, all of them are of the same feather. All of them are of the same feather. Mondolin Bea, you're welcome from UK. All of them are of the same feather. All of them. I go explain am for wuna. Wuna forget about all those things dem wey dem dey do. Na just say some people their own, e don be open. Sotey someone dey come call say Nick Santos is a fake, Nick Santos is this. Oh, you're welcome, Beyong Ann. Welcome, Paul Bawek. Dem say all dem with Nick Santos, different no dey dey. Different no dey dey. Different no dey dey. You know say many people dem dey for this revolution wey dem be dey underestimate wuna power. Many people, dem no be know the power of the people. Time wey activists dem be come up for this revolution, I be tell dem one thing. I be tell dem say this revolution, the people of Ambazonia, dem get eyes wey dem dey see. You just need to do the right thing. You just need to do the right thing, and the people will know. No be for shout, no be for talk. Na for just do the right thing. Southern Cameroonians, for the way wey we don handle the small money wey wuna don contribute, even if you dey watch me, even if you never dey contribute, e no go motivate you for contribute? E go motivate you. Because on this platform, we don't insult people, we correct people. Except when you go above the limit of insulting women, then we cut the boundary. Yes. Because even when Ekema be insult women, we no be give Ekema chance. Southern Cameroon women are the most beautiful women on earth. The most beautiful. You must appreciate your own wey God give you first before you wan look neighbor yi own. Southern Cameroon women are the most beautiful women. They are the most beautiful. So, all wuna wey wuna dey come stand, you dey wan talk, if you want to be person, do the thing wey dey right. Do the things wey e dey right. And for today, before we go forward, I be don talk say we go divide $3,500. 3,000. Cameroon talk say dem get 1 billion, but we never even see their 1 billion. E no go reach one mami. But this one, 1.7 million, e go reach. The balance wey we get na $5,200. I dey give wuna account direct. I no dey do that kind thing wey, this is Merciful Truth platform. One kobo wuna go know. The other PayPal wey dem don block am, we don get new PayPal today. Wuna see the PayPal for down there, na watanaWataMovement@gmail.com. That mean say we dey waka to the promised land. We don already dey cross the Red Sea. Moses don already open am. We dey pass for middle now. Na why wuna see wata na wata. So everything dey straight. We be don give Momo, we be don give Donga Mantung, we be don give Ngoketunjia, we be don give Manyo, and I think say one another again, 5 500. Today, we dey give $3,500 for seven counties. We dey give Ndian, we dey give Boyo, we dey give Mbui, we dey give Kupe Manenguba, we dey give Meme, we dey give Lebialem, and then I think say if I don forget the other one again, there's many one. Well, okay, we dey give, I don't know which county wey come be there. One county remain. Na Fako go be the last. Yes, na Fako go be the last. Yes, na Fako go be the last county, because that one na capital. So we go see wetin we go do for capital. So the 3,500 wey we go give am today, those counties dem wey I don call their name, dem go meet up chairman for Ngoketunjia, just like how we do the last one. Yes, we dey also wait acknowledgement letter from HSS for the $600 wey we helep people for prison. We go touch all the youths dem for all side for make the institutions make e strong. I be don tell wuna say the right thing for do Ambazonia for this revolution, I be know long time. But na say I be dey trust some people dem for make dem do am on my behalf. But at this point, I go do am. Some activists be dey tell me say, be dey talk say e be dey helep me feeding money. You see me so, Prince, place wey I dey, I live very, very well. That's why you see, you never ever hear some man curse your ears on this say Prince Jeka 100, this and that. If you remember, I don waka for all platform, I don work money for all dem. For Sisiku money for lawyer, we raise $18,000. Me, Prince Jeka, I do am with Epom. That time wey Epom be still dey good. For knack for Mark Barata, we raise close to $14,000. Na me I be dey treasurer. I still do am good. But I be dey do am say all dem their head go balance. Now we don come for water na water and we go do am fine. Now, make we go to the matter of the day. I think say I don touch small, we don build the audience. The audience go dey build again as I dey talk. Now, greetings, Southern Cameroons. I go start with things dem wey don dey happen around we. before we move. I welcome everybody to this urgent show wey I put am up today, and I wan pray say as we go dey go forward, make wuna dey click share and dey invite others dem make dem dey join. First thing first, wey I wan talk for wuna, I go touch wetin e don happen for Facebook. Wuna don see am say coronavirus don already reach La République. Douala, e don enter Buea. We dey hear one or two cases for Buea. So we get for be very, very cautious about that. One of our major events today for this live show go be na for raise money towards that too. We go talk about that for the last side. But make I go happenings for inside Southern Cameroon. Wuna don see the thing wey dey vex me for the revolution, na say we get very pretentious people, very pretentious people. Yes. Some others dem dey comot point fingers for some others wey dem never justify themselves. Dem never justify themselves. Dem never justify themselves. First move dirty for your own eye before you wan point finger for another man yi eye. We don talk for this our platform say e dey so Yannick Sikot don take the other way. But before Yannick Sikot wan take the other way, who dem wey dem be get chuku chuku on top their head? Who? Who dem wey dem be don already dey show we the bad side for the revolution? Who dem? Who? I be don call wuna for here last time. I tell wuna say Eric Epom, I no wan call the name, Epom be don already meet up Bishop Kedia. E be don meet up Mbella. Na people dem that wey dem be don already discuss. Na just say Yannick yi own dey emotional wey Yannick bring am out. E no be wan hide the thing. Yes. E be want am make wuna know. But Yannick yi own sef, e better pass the demons dem wey we get. We get demons dem for this revolution plenty. Yannick Sikot yi own, e better pass the demons dem wey we get. And one of that demon dem wey wuna see dey turn turn, I don always tell wuna say that demon no dey for this independence, na Tapang. I be don tell wuna since. Tapang is a federalist and he will always be a federalist. Forget that game wey dem dey play. And I believe say wuna don see am all. Say ADF, I be don tell wuna, group of interest. That's why I tell wuna say no group for this revolution make we support dem again. Counties don take over groups. I be don tell wuna that one long time, long time. Make I play wuna some small audio. Make wuna hear. I go play wuna this small audio as the audience dey build. Make wuna hear. I be don tell wuna very, very long time about ADF. Very long time. And na this thing so na we would encourage am. Na we. Because anytime wey I be don tell wuna say we dey support groups, groups dem dey fight na for interest. I be don tell wuna. Some people go vex when I talk am. Groups, any man dey fight na for, e be very easy. You know why NCNC, SCYL, AGC, all of them come about? Na because of interest. Dem be dey all na for inside NCNC. When all dem be dey inside NCNC, wetin make one brother go leave another brother? Na interest. Wetin make P Square, Peter and the other Paul Square dey divide? Na because of interest of money. When a group see am say, some person see am say interest no dey be fun, e no dey be held with so much appreciation, e dey comot. Why Eric Tataw change for be bad fashion today, Epom, wey wuna don give yi name say Epom? Na because of the incident for Nambere and President Sako, na interest. I go tell you, even tomorrow, even na any day. From the day wey President Sako tell Nambere say, "I'm a president, not everything I tell you, you must take it and tell an activist." That day, Eric Tataw vex. Eric Tataw vex that day very bad. Na from that period wey Eric Tataw change. Forget about all the fake fake talk dem wey dem dey kam talk. Me, I get every man yi point. I get every man yi point. Every man yi point. I get am. For Mark Barata, from the day wey Mark Barata go conclave for Nigeria, wey dem send yi out, say this meeting no concern yi. From that day, e no ever like anything concerning interim government again. Wey e pay flight. Na say something I don tell dem say for this revolution, before you wan kam dey hide, see, confess. Confess, let repentance be. Make dem stop collaboration. You see all the yesterday dem go attack Abdul Karim. Dem go attack Abdul Karim because Abdul Karim tell yi very well. All of them dey do destructive activism. Destructive. Dey do destructive activism. That's why I've told you all in this revolution that if you love your revolution, go under county. Any group in diaspora is fighting because inside that group dem get titles. You go hear deputy chair, you go hear sick, you go hear this. When dem start give you title wey you never get anything, those title dey bring inner pride. Nobody dey wan drop that title. Nobody of dem dey wan drop. And now, if you dey for inside group, you go find am for the interest of Ambazonia? No. You go wan find make your own group better pass A, make your own group better pass B. Na so. And na the thing that wey e don cause the death of plenty of our soldiers. Why Southern Cameroon pikin dem don dey die plenty? Why? Na because of say inside groups, any man dey want am make Ambazonia population, e see am say na their group be King Kong. Na why that you see am say when information comot for Facebook, hey, you go see Tapang don already jump. Na ADF do am. Na ADF do am. Na ADF do am. But make I ask wuna something. Wuna don see that kind attitude for county by county? Southern Cameroonians, wuna don see that kind attitude wey someday something happen for Momo, you wan see chairman for Fako comot? Oh no, na Fako do am. Or you wan hear, so no, you wan hear something happen for Meme, you wan see chairman for Fako don comot or chairman for Meme don wake up. E say, no, na we for Meme, na we do that job for Fako. You don ever hear? You don ever hear? You don ever hear that kind thing? That's to tell you because our institutions are great. That's why I've told you all in the diaspora, if you are giving one single penny to any group in diaspora as from today, we don beg dem for 3 years. That means you are enabling the death of your youth. I'm telling you, if you are giving one single penny to any group in diaspora, any group apart from your interim government wey you get for go dey pay your levy, if you wan pay, you pay. You fit still pay am through your county, your county go be accountable for am. If you say you no wan pay am for interim government, go inside your county. Those dem wey dem dey ask for new leadership, we get new leadership. If you say you no want na President Sako, you no like President Sako, as some people dem wan put bad image for yi name, go for your county, your chairman na your new leader. Take your chairman as your new leader for your county. Pay for under yi, your chairman go hold President Sako accountable. Eh? For groups dem for inside diaspora, why we don be for this position? Why wuna pikin dem don dey die? Ma tell wuna. As some of wuna no like true. Na say when dem hear say something don happen, this man go send $200. Say send that pikin dem $200, make dem send we that picture. Make we put am for Facebook, e go tell people say na we don do. Na so the revolution don dey work for the past 3 years, eh? I go tell wuna, wuna go see why our pikin dem don dey die and why die never dey happen again. Why die dem don short? Oh no, wuna no dey hear no corpse, no dey hear anything. In the past, wey things dem be dey happen, wey dey people dem dey beg for collaboration. When dem hear say something don happen, you hear AGC go go call. Eh? E go come for this side. Whoop, e come call. Wuna send image, dem send image, e put am. You wan hear, "Pap, this person don comot. Yes, we did this." Or you hear their big man sick. "I have been briefed." Which day you don hear interim government say, "I have been briefed"? We don't need to say that. Amba peace plan, if you have ever attended the meetings, ask your chairman. Any man dey come brief na for dey. E go talk wetin don happen for yi county, wetin don, very secretive. Na why wuna see that dem don limit. But groups bring tussle. Just like how you see wetin Dr. Akwanga dey do. Dr. Akwanga and AGC, na group tussling. Group tussling. But with the interim government, we have no tussle. If there's any problem, they settle it at the level of Amba peace plan. So Southern Cameroonians, now make I go back for this thing for Kogwe. Ma play this voice note before I don't even forget. Ma play this voice note. Wuna go hear why we no need for groups again for this revolution. Ma play this voice note. Make wuna listen. Listen to this voice note very well. I am calling from Mbingvibi neighborhood. My name is Pa Ndifo. I am a parent, and what is going on in this quarter, our people have been suffering from the hands of the ADF forces at Alakro, Alabukam. They have been arresting children and us parents, asking for ransom of 300,000, 500,000, or even more than that. Reason being that we have sent our children to schools in La République as per this lockdown of coronavirus announced by the regime in place. As our children came home, they have arrested more than six children. Many families are affected in this area. In this Mbingvibi Jobo neighborhood, from the forces of the Alabukam Lalakro camp, the ADF forces. So we send our humble cry that you people should look into this problem because we are really suffering. That is not a struggle that we stand for. I thank you people very much. Wuna hear this one, e dey comot na for papa for Alabukam. Na for dey wey ADF dey get one of their most powerful or their own side. Now, the one thing I wan tell wuna, wuna see the video wey comot yesterday from Momo. Wuna see the video wey e comot yesterday from Momo. I see some comment here. Ambazonia Bobo, if you join my live show, I respect people a lot, and I never like, I dey respond to you because I believe say you know me. Most of wuna, wuna don come new for the revolution, but maybe you don't know somebody's character. I no dey come live when I no inform, I no look around. I be don put am for this video and I no like distractions. I be don put am say why I dey live now. Clovis be inform say e go be live for 5 o'clock. I no like distraction. And I beg, this should be the last time you comment so for my wall again while I dey do a live show. This should be a very last time. I don't tussle with anybody. This should be a very, very last time. Clovis be talk say e go come live for 5:30, and I'm doing this one to address it. I don't do this on Facebook. Clovis be say e go be live for 5 o'clock. I be know say by 6:30, e go don finish. So if wuna dey do this kind nonsense, if you get for wait, you get for wait. This should be the very and the first and the last time. When you come write for my Facebook say I dey tussle power, it should be the first and the last time. I don't take this. You never hear some activists talk for me say I dey tussle power. It should be the very first and the last time. I know you personally, and na why I give you this warning for Facebook. Okay, Southern Cameroonian, let's continue. Now, so you hear the wetin dey happen for Kogwe village. So for Kogwe village, wuna wan go dey, you see as ADF don graves dem for people wey dem don die, dem dey show wuna General Biebie grave and the others. Wey ADF be don dey bury dem for a very, very long time. Don dey bury pikin dem for that grave. Some mami dem no even know say their pikin their grave dey for that place. You hear as the new general wey come in place, e dey really come for come tell the mami dem, for reassure the mami dem. For reassure the mamis dem, because dem, and you know one thing for this revolution, Southern Cameroonian, wey I be don tell wuna since, na our population. Our population in this revolution, na dem hold the revolution. Now, if you wan come for destroy the happiness, the hopes of our people, then that means you indirectly wan tell the population, make the population turn up for La République. Yes. Now, the people for Alabukam, dem don dey complain. No be only today, even people for America, for inside America, dem don complain about this particular group. Wuna remember the incident for Mr. Charles Buma? Mr. Charles Buma, wey na one of our mama wey dey for this revolution, wey dey contribute, yi brother for down wey dem call yi say Mama Edith, yi brother. Wey dem seize that man yi motor and dem take money. All these things na because of groups. All these things na because of groups. And now, the groups dem inside the revolution, dem no dey get money again. If you wan hear kidnapping, na groups. Kidnapping no go come from counties. Kidnapping go come from groups. From groups. That's why you see we come up with this ideology wey we dey now, we dey push forth na institutions. Institutions na thing dem wey dey under the government. We dey give the institution money, we dey support dem, and then we dey follow up wetin dem dey do. If we dey power the institutions, all these groups dem, no be say the groups dem, dem no fit be, no, na say the groups dem, dem never ever stand for unity. They have never fall. For 3 years, we don try make groups dem dey be together. But wuna dey see am say dem dey play over we. I don see, I dey follow all round, I see as some three of dem, dem don go join for one place, say no, dem wan start unity. Let me tell you, unity when e concerns groups can never be possible. That's why I always tell Ambazonians to always hold their government. When you see unity concerning group, it can never be possible. Because if you want to follow the existence of the group, I be don tell wuna, the groups dem start form themselves from division, from interest. All these groups. That's why you see for the past 3 years, we don dey mark time for one place. We don dey mark time for one place. For one place, we don dey mark time for the past 3 years. Because this man go want yi own interest. This man go want yi own interest. How many of wuna don forget this thing wey happen for Washington? For Washington, no be we be gather, dem say all thing, wuna see dem come for TV. Dem say dem no go scatter again or nothing. We give 50,000, small 50,000. Sotey Cameroon and La République newspaper dey post am. $50,000, dem go immediately, dem start scatter am like small pikin. But ma cut wuna short. For inside Fako County, we don raise close, if you wan talk say money wey dem don use inside county, since the creation of county by county, inside Fako County pass 100,000 pounds. Only inside county. If you wan calculate money wey county don use, e pass money that 800,000 wey dem raise am for My Trip to Buea, wey you hear some people dey make noise. I am telling you the gospel truth. The counties, money wey e pass for the counties, the money wey dem never contribute for the revolution, e never ever come. Na whether wuna dey hear news and e dey pass secretly, secretly, secretly. Since the creation of county by county, me, I don be inside Fako County. Money wey e don pass, e pass to 100,000 pounds. If we wan talk na the one dem wey don lost for material wey e dey lost, we dey still put am. But the people are determined. You no ever hear some day some man comot for Fako County come write for Facebook say this man this and that. I'm telling you, if dem want to calculate the money wey don pass for all the 13 counties for inside this revolution, for the level wey we dey now, e pass that money for My Trip to Buea two times. Two times. If we wan go individually on how much each county dey spend for 1 month, not to talk about their self, e pass that money. But you know why wuna no dey hear any noise for outside? Because dem dey operate in secrecy. Dem know wetin dey. But why wuna no wan dey hear dirty noise for outside? Because people dem dey wan still fight competition. Dem no know say we don pass that level. The interim government, e don be on a level of a government, and e dey handle affairs at that level. We no dey in the groups again. The groups dem be get time, their time don expire. Dem be get that time for come together, and enough is enough, because dem no value the life of their people. For 3 years, wuna watch wuna brothers dem dey die, wuna dey fight for interest for groups. 3 years. 3 years. Then some person go come up today, we are united. United, who wants the unity with wuna? Make wuna leave Abdul Karim. He said it out very clear. Wuna caution all wuna activists dem for that wuna groups wey dem dey waka fight interest. Wuna caution all dem because dem don't even do what is called activism. Na coronavirus this. How many of the activists dem for those wuna groups don wake up come advise the people, caution the people, tell the people wetin the people get for do for be safe? How many? Because all wuna interest dey na for money. Coronavirus dey up, wuna dey run na tuft. Tuft wey corona dey. Corona dey, wuna dey run na tuft, wuna dey compare. But we don get big big title wuna don carry, governing that, this, this and that. We have passed those levels. And I be don talk am last time. At that time, I make a call to Secretary Chris Ishow. I take Secretary Chris very boldly. I said, make e tell all the group leaders, dem get one more chance. One. And this na because of their longevity in this revolution, we dey respect them. Me, I'm not part of the group. I respect institution. I don respect President Sako. I don respect Secretary Chris. I can respect them as leaders. Yes. But for say, as some of wuna dey do for, no, e no dey waka on me. When I dey talk with them, I talk with them like small brother and big brother. If I dey talk with that in this discussion, na so we dey discuss. But I no dey do that thing wey wuna dey do. Wuna never come no one day for come educate wuna people. Wuna dey only wan come for sabotage. Either you come with President Sako yi picture for back or Mama Irene yi picture for back. Start put am. Say na, okay, so one thing even happen sef. I hear some of wuna dey say na Mbah Ndam dey sponsor the interim government. And so bloody what? And so bloody what? And so bloody what? E better say na Mbah Ndam dey even be say na Mbah Ndam dey sponsor am, wetin e do? We even need dem plenty for Southern Cameroon. If Ni John be dey sponsor this revolution for back, like as wuna dey talk, e for fine. The money dem wey dem don dey use am for Cameroon government, wetin dem dey do? Wey some wuna come talk, you put image for back. No, it's Mbah Ndam sponsoring. You can hear talking to Secretary Chris. And so bloody what? The person wey dey sponsor AGC no dey na Yaoundé? Or wuna want am make we vomit am wey the truth no, we never vomit get all the information. The person wey e dey sponsor AGC, e no dey na Yaoundé? No be na Yaoundé man? Wuna no make am make we bring merciful truth out wey time never reach. The person wey e dey sponsor AGC dey na for which place? The person wey e dey sponsor wuna, apart from this wuna kidnap wey e dey do, wey e dey come give some of wuna most of the money, where the person dey? Wuna want am make we move heat wey never burn? Southern Cameroonians, we need wuna wey wuna dey for politics, make wuna come even sponsor the war. We don't care about your political affiliation, we care about the money. Yes, you can be Mbah Ndam, you can be Ni John, you can be whoever. All we want is the pepper. Because you will not take instruction. If Mbah Ndam be dey control the revolution, why Mbah Ndam no come tell we say make we accept their national dialogue? So long as he doesn't have decision over the revolution, we don't care. We need the money. We don't care. See, we need them. If e be say, tell all of them, Ni John, all of them, make dem come support. The only thing is they will not influence the decision of the revolution. They should give the money. It's a good thing. If all the MPs and all the senators were supporting this revolution, like the audios you guys brought us from Mbah Ndam, it would have been finished now. So long as the money doesn't go into the hands of thieves, into the hands of embezzlers, into the hands of corrupted people, the revolution should have been finished. That's the gospel truth. That's the truth. If every senator, parliamentarian, mayor was supporting this revolution behind, eh? And the money is not going, it's going to these counties. Who for be Biya? Who for be, and the revolution for don finish. So even na only one Mbah Ndam dey do am, wetin dey dey? He doesn't influence the decisions of the revolution. Is it Mbah Ndam that come and decides in our county or in the Amba peace plan? Or is it Mbah Ndam that come and decides to tell us when our generals have to go for mission or have to go and do action? You see, some of you don't just know what to do. Some of you don't even know where to stand. You don't know what to say because some of you have been caught up in the web. Let me tell you for all for once. You guys stop all those dirty activism you're doing. Break down those your group. Come and humble yourself. You know what destroys a man? A proud. Pride is what destroys a man. Pride is what destroys a man. Accept the reality of life that your time is over. All of wuna, wuna time don be over. It's over. It is over. See wetin dey happen. See as mama, the other time we na Kogoi. Hear as mama dem dey cry. Your own people. Since when we say make Bamileke dem go, dem leave one day wey dem dey destroy. How many of wuna don wake up attack Bamileke? Wuna don attack. Let me ask wuna something else. Make I drink water small first. That one is the business. I did not start it. I did not. You heard it's Tapang that said it's Mbah Ndam. Yes. And you even heard the, so if Mbah Ndam should hold, he should hold the ADF. He's the one that knows what he's doing with them. Make I drink small water before I continue. So, Southern Cameroonians, look the wahala wey dem dey wan bring because of say dem no wan bring themselves down. You don't want to humble yourself. You don't want to bring yourself low. Let me tell you all one thing. It takes time for people to understand who you are. But once they understand you, anything you do is to waste. I'm telling you all. Gone are those days where Southern Cameroon we beg. No. You see now, we are getting the money. The money is going to the right channel. Some of wuna be dey use this middleman thing for say you get generals, you get soldiers, you get this, we dey do this, come and use big grammars. It took time, just time, and people will know everything. It took time for Tapang to be wiped out. Once upon a time in this revolution, Tapang was a very tough person. Anything wey Tapang be dey talk, people be dey say, "Oh yeah, oh yeah." But we knew he wasn't. We knew. It just took time. It took time. When I told Epom he was compromised. Eh? He thought he could turn around like a bee. He thought he could have 1,000. You can have 500,000 views. It's not about the views. It's about what comes out of your mouth. People can gather over you. You can pay the views or wherever you die. Bus can join you. But the word you come out in a revolution, I don't think I've ever insulted one person here. I educate you and I convince you to see the reality of the necessity of we putting in place institutions. I've given you credible and convincing characteristics. Your groups have been existing for all the years. You don't speak one tongue today. But if I have to put a phone call now with four county chairs, in the space of 2 minutes, we'll speak one tongue, one language to further we ahead because it's under one institution. Then why should we continue with you guys? Let's be real. Let's reason. Our people are dying every day. We have a very good opportunity now to finish this war because the Cameroon president is no more. The post is vacant. Boko Haram is attacking them that way. We are already on our own side. Our boys through secrecy have gotten good, sophisticated materials. So why should we be distracted with your so-called collaboration or unity, whereas the people are dying? Why? Should we keep on begging? No. We begged you all, but you did not see the blood of your people important. You saw yourself, your greed and your pride, and you saw your institutions. That is what you could preserve. So how do you want us to keep begging when people are dying? Whereas we have willingful people who want to give, willingful people who want to serve. Let me tell you all, Southern Cameroonians, the time has come when we are doing the right thing to get the right solution. There's a saying they said back when I was in school. They said, "Do the right thing at the right time, at the right moment, at the right place." This is what we are doing now. We are doing the right thing. And the right thing is what? Making sure we put all these groups away. If you know you are a group, go and get yourself in your counties. Counties is where every person has to build his or her own career in the nation of Southern Cameroon. If you want to become a sheikh or you want to become a president or wherever, go and start with your people. Let the people be the one to evaluate you, not some few people around you which you have played your political matrix with them and you have helped them in one place. Nobody can talk to you. Then you use them to influence the public to look you like a king. No, that doesn't happen. Before all Donald Trump, they became president, they went to their people. Go to your people and use that matrix to them. Go to your people and use that your global and high Oxford language and level of educations and what certificates you back. Go to the people you came from and use them. Don't find some small clique of mafia gang people. We are not in the days of Al Capone and all the others. This is a revolution and we have institutions. So if you want things to go that way, go to those groups. I said all leaders, they have the opportunity to go to act. County by county, we are moving forward. We are moving forward. So you guys have seen, Kogwe yesterday actually told you guys. And the one thing I told you guys last time, I said, information for this revolution, na money. Make wuna no be surprised say most of the death for we soldiers, I be don tell wuna say na groups dem dey sell those soldiers. I be don tell wuna, any soldier wey stand against group, group dey use yi for make money. I go bring wuna, no be now, I go bring wuna details of groups. I go bring wuna confession from boys. Wuna just wait. Day wey I go put the one for Merciful Truth, I go bring wuna confession from boys dem wey dem dey confess. Our brothers dem wey dem be dey for military, wey dem don run away, wey dem dey confess how groups for diaspora dem dey play along with La République for swindle our young youths away. Wuna just wait. Some of dem don run. Some of dem, dem give the intelligence, dem get the money, dem run away, dem don travel. Dem come up, their conscience dey judge dem. Their conscience dey worry dem. We go get those tapes very soon. Dem go tell wuna how La République, the one dem wey wuna don see flag and everything, it's not conspiracy. I be don tell wuna say the worst thing that ever happened to this revolution was allowing this revolution to be run under groups. Institutions is the best. We have interim government. The counties have replaced all the groups. Because people were selling those informations to military. Do you know how much La République government buys one information to kill? Do you know how much? You think say man, Yaoundé man, go get location for general for inside Southern Cameroon na over witch? Over witch, overnight? Some person must don link some person for some person, and the information dey dey. General, no military person no dey wey e be, e get some magic. Na when you hear that thing, dem put am say XXXXX, some person don tell dem where and where and where dem go get people. And na so some of dem don dey make money. Money for this revolution no be only dey get by kidnapping. No, the selling of generals. Na why wuna see some time our general dem just dey die, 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 die. People were making good money, good cash. Good catch. So one guy dey for this revolution wey e do those things in the name of Ground Zero Defense Council. The guy be based for Souza. Dem call whether na Valerie wetin, e bear name say manager. Na yi do that video wey e cover yi face so, wey some other comrade dey send am for me say na who this. The guy be based for Souza, for this their so-called Ground Zero Defense. There is nothing like that. It doesn't exist anymore. Like war, e never ever dey exist. We have Council Defense Forces, Ambazonia Restoration Army. So that guy wey wuna say na that small clique wey dem go form am. You know say dem always like group because group na for dey wey mafia dey be. Any man go get own share na for group. Yeah, any man go get own small thing for put am for pocket, groups. But when county come, no man no dey get because any man dey go give yi own for yi own county. That guy, na yi be make that video wey wuna see cover yi mask, cover that mask so. Dem call yi manager. Na Valerie wetin. E dey Souza. If you know Souza, Souza na the last town wey you dey comot after Mbanga before you wan enter Douala, na for there the boy dey. Na yi dey do that thing say in the name of, with Mark Barata know that thing say Ground Zero Defense Force. Those things are fake. Fake. There is nothing like Ground Zero whatever. And there's one thing wey I go tell all those youths there. The money no dey come. We for this platform, we go dey take in charge for all wuna for jail. We go start give wuna the pepper. The money go dey come for wuna hand. We go dey send the money for wuna for the defense force go under your county. These groups are causing so much division. And I thank God say we dey grow stronger every day. Now with this COVID corona thing, na we for get we independence. Yes. Wuna don see any La République star, e don make some kpim, dem know their government. Wuna don hear any La République football star, apart from I just hear some rumor, I no, e never even confirm, say Etogi, whether na 100 million, this thing CFA. I just hear the rumor. But that's chicken change. With all the money, I be don tell wuna say this revolution, economic sabotage, na one Greek. And then with this lockdown wey dey come now, e don wowo. Corona go make again oil tanker, dem no go fit go carry oil. Timber no go fit comot. So now, if we support this platform as we don always dey support, as we do our El Clasico for here, we gather that money, we start send am for we boys dem for we county. Support we mama dem make dem get small. Wuna go see am say all thing go change. We dey kick out La République now now. If you, whether you stand for independence or not for independence, now na the time for we for win this war because La République doesn't have one kobo again. One no dey. And country no dey wey go loan the money now because all borders are blocked. Monetary Fund, International Monetary Fund cannot hold meetings now because of coronavirus. God don give we wonderful time and wey we no must give chance for group for cause we distractions. We no must give chance for groups. If groups dey cause we distractions, we miss this time, then may God forgive us. This is the perfect time, the perfect moment to cement the independence. Because in the few weeks ahead, it's going to be tough. It's going to be tough. It's going to be tough. People no go dey comot again. All transport, logistic things, dem go lock down. Cameroon government no go get money. Taxation offices no go dey open. Light dey go up, come down. Plus the wetin don happen. AFCON, their money wey dem use am for AFCON, the competition no dey hold again. All the millions dem wey dem borrow from China for build stadium, the stadium dem don hang for air. Dem no get hospitals. That's one. Number two, money wey dem be take am dey fight Boko Haram, e don be grounded. Money wey dem be spend for military for inside Northern Zone, e don be grounded. At the end of the day, you go see say dem no go fit pay military. When dem no go fit pay military, na for there the wahala go start, because that military, dem don already start. Because the military don start turn the thief for we people in the name of say restoration forces. The military don already dey turn the thief for we people in the name of restoration forces. Most of the military are thieves. Yes, I'm telling you. Most of them are thieves because dem no dey see salary again. Dem dey kill wuna animals, dem dey steal wuna food crops for survive. Because salary no dey, some dem dey 6 months, dem never see salary. But they are just so stupid. Some dem dey fear say if dem wan run, because dem don block border, dem go run go for outside. If dem wan run, dem go die, dem go catch dem, dem go kill dem. Southern Cameroon, God don give we victory for we hand. Now, we get for desist from all these distractions, all. All these distractions, we get for desist away from all of them. We get to focus. We get to focus for we county. Go to your county, let's do the show. For those of wuna wey wuna wan give, wuna dey call wuna self music and film stars, we never ask you say make you come give money for interim government, make Cameroon government hold you. You fit give money secretly. There are people wey dey do great job. Before this show wan start, I talk about some one comrade wey e don promise for buy two sticks. Nobody no even know yi. E just call after my show, e say, "Prince, I wan give two sticks." You fit be a music star, you know very well say that money, if you give am for Atanga Nji, e no go reach your people dem for village. It's very clear. Before dem go wan give that money, e go first check yi own for put yi own 500 for pocket. Na why you see no Cameroon football star go move yi 1 franc give am, because dem know their government. Dem know their government. Look all around Africa. See as people dey do gesture. You hear how much Drogba give for yi own? Everybody do a gesture. Why you never check? Because all dem know the government. The government is a thief. Thief. Dem dey steal. So you wey you wan go give your money, bring am, come give am for your mami dem. Find NGO groups dem wey dem fit go, wey dem dey work with the interim government, because security for ground, lockdown don start. Today na first day for lockdown. If all we big big grand frère dem, music star dem, Daphne, Mr. Leo, Stanley Enow, all wuna wey dey say wuna be dey rich, this, this and that, go and meet your community. The Black Legs, Paddy Asanga, I be don tell wuna say some of wuna be mumu because you no fit, all wuna, when I tell wuna, wuna don see La République dem, corona don start, their people don go back for go help their people. You dey help who now wey you don make enemy with your people? All wuna we my country people, Suzy Spark. You don make enemy with your people, who you go help? Go for Bia village, go help Bia grandmami make you thank you now. You see where wuna stupidity end? You see where wuna stupidity end? For life, you don forget about your people. No matter what you do. No matter wetin Bia do, Bia don remember yi people. E dey for grave, e dey kwara, yi people dem dey still protect yi corpse. But you see some of wuna. Na why I dey pray say make Southern Cameroonian dem, we eyes dey open. I no know wetin dey give some of wuna, because we get very rich people, very rich. You don see say for all the live show wey we don do, wuna don see credible this thing. Forget about these so-called distractions, small distractions dem wey we get. Everything be credible. Wetin wuna dey do for come join, even secretly, secretly, call Secretary Chris, call Prince Jeka, call Paul Nilong, talk for we. I know plenty. This my phone, so I dey ever tell wuna say dem hold this phone. Plenty people dem, but wey dem no go ever see this phone. I know plenty people dem dey do for back, so plenty. Secretly. Wetin dey pass wuna for do am? Where are the big boys? Henry Mamuza, Joshua Kawaka, Mark Klings de Bundes, Stanley Enow, Daphne Njie. Wuna don forget wuna mami dem for village? Let's be real. Grand frère dem and the music stars dem. This one na my grand frère dem for wey I know dem very well for Victoria. Mark Klings dem own, Henry Mamuza, Joshua Kawaka. Wuna don forget, now na time wey all we get for wake up. E no concern whether you dey for the revolution or you no dey for the revolution. E no concern whether you be black legs or e no concern whether you be federation. Now na corona, e dey kill whether you be black leg, e dey kill whether you be federalist, e dey kill whether you be this. Now na about our people. All we go fold our hands? No. You get to do what? If you no wan give dem money for here, wuna get wuna link. Wuna fit reach that mama dem for village. If you wan comot, you wan go the village, you change your one baton or your 500,000, you put 50, 50,000 separate. As you reach with your petit frère dem wey sometimes dem dey do control for some side, restoration forces, you give dem 50,000, say wuna hold am chop. I wan go see mama dem. You pass for this side, give dem 50,000, wuna hold am chop. You reach for mama dem for village, you don buy dem small small thing dem, give dem bathing soap. E go help your mama dem pass that money wey you wan go give Biya. Because the money no go reach. The money no go reach. Sometimes you go wan sell your 2 million, dem go wan calculate for pay am some military man wey dem never dey pay, so that you go continue the fight. But if you carry that money, you hold am, you go for bank, you go change that money, dem 1,000, 50,000, you wan reach, you don put small rubber for there, just shoot am, petit frère, wuna hold that one, wuna hold am for wuna skin. This one, e concern all man. We go dey start Southern Cameroon Corona fundraising for now so. Na the Cash App dem that. Na the Cash App dem that. We wan see the big boys. We go start am from today. Every kobo wey e comot, anything wey we do, wuna go see am. Everything. Corona no know no person. Na why I used to tell my brother dem say, Southern Cameroon, whether dem witch we, na witch we. Na Bamileke people dem don go support their own. We will just dey. Our own brother dem dey say wan go find way na for go chop small. Poverty is a curse. I'm telling you. Poverty, e no fine. I'm telling you. Poverty, ay God. Poverty dey make you no even fit reason anymore because you just wan get small for your belle. I'm telling you. That's the situation wey we don find Southern Cameroonians. I no blame nobody. I don't blame because some of we, if we dey for the situation, sometimes we even act worst. Poverty is the worst. You see some of our brother for this revolution, dem no even think. No be say no fit think o, but dem just see wetin dem go lose. But I don tell dem say, yes, we know say you go lose. But even just go for back, hide your face, find some other person. I know grandfather for Victoria wey dem no dey come through themselves, dem dey pass na through people support. Even though the support dey come once in a while, but dem dey pass through another person support. Wetin wuna dey do? Anyway, we don start the El Clasico. People for Sweden, we don get wuna Swish today. Na the phone number that. People for Sweden, we don get wuna Swish. We don get wuna Swish today. So, we go start. Mama Becky say e don already send. Okay. That's good, Mama Bex. I don see am. 50 euro. God bless you. We go open all sides. The contribution get for start. We don talk last time say today we dey play El Clasico. Na Ekona Research versus Ekata Farmers. Yes. Well, El Clasico today na Ekona Research versus Ekata Farmers. This one, for the other, we don give five counties. E be remain na 13 counties wey we get. We don give five. E remain eight. The eight counties wey e remain, dem get their money for, no, seven counties, because we go do Fako e own special na capital. The other seven counties, apart from Fako, wey dem never receive, make dem go for chairman for Ngoketunjia, dem go get. I go announce am for Amba Peace Plan tomorrow. Yes. If I go join the meeting, I go tell dem, wuna go there, wuna get $500. That's $3,500. E don be given out to those seven counties. Wuna get $500 each for feeding money for we restoration force. So the first counties, dem don take 2,500. These other seven counties, dem go take 3,500. That's 6,000. So at the end of the day, we still get about, because money wey dey now na 5,200, if I no be mistaken, we still get about 1,200 wey we go dey continue am with this coronavirus contribution. So we don start the game. We go continue for dey do the job and we go dey update wuna with how things dem dey go. Okay, we don start. Hey, people don already start dey give for COVID-19. Oh, that's great. People don already start give for COVID-19. That's good. That's good. That's good. Make I open PayPal. People don already dey contribute. I will call the name now. Before we wan come for this day, make I see who dem be don contribute before that day wey I comot live. Some person be contribute after. I think Marcellus be come give $40 after, I think so. Okay, then today, we don already start, is doing good. We get 50 USD wey don come in for PayPal. 50 USD for PayPal. We get $25 for Mama Jessica. So that's it. We don already start kick am. $25, Mama Jessica. E don contribute. I go open the PayPal for this side. So, woman na Ekona Research, man pikin dem na Ekata Farmers. So we don start the game. Women dem na Ekona Research, man pikin dem na Ekata Farmers. Hey, e don start come. Mami, see, today go hot, eh? Today go hot. Make wuna no go. Make wuna no go. Wuna shidon. I don tell wuna say na for here we dey see big boys. Some people dem no dey play for here. Wuna go see big boys. Some person don already start dey show $100. Wow, now now so we don already get $150. $100. Please punch some love sign for this our great brother Alfredo. Alfredo. Alfred. $100 from Alfred. $100 already in. I don tell wuna say shidon watch the show. Don't hurry to go. El Clasico has started. Women, wuna ready, eh? Wuna ready? Ekata Farmers already dey drop. $100 already up from Alfred. $100. That's 2010. 2010, if I'm not mistaken. Yeah, but see if na woman. Okay, no, 2025. Yes, Elvis add $5 on top that. We dey take everything, including widow's mite. Including widow's mite. Five. So, man pikin dem, dem dey lead. Ekata Farmers, dem dey lead 21-5. Women dem, the game don start. This how we pass our day. Please, please, stay put, stay put. $5. Hey, the money dem dey come in. Donald Adam, $10, $20. $20. Coronavirus challenge is up. We want to see the big boys. Coronavirus challenge. Money for Southern Cameroon. Diaspora, show your power now. $20. Men 23. It's like man pikin dem go beat woman today, eh? Men 23, women 5. Lawrence. Lawrence has given, let me see how much. $10. Man pikin dem, 23. E come for PayPal. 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 This one kind of PayPal. E kind of PayPal. So man pikin dem 23. The money is going up. Coronavirus challenge. Ekona Research. People for Sweden, wuna fit pay for Swish, eh? Mama Mbech, if you dey online, abeg, just ma even write if you dey. If you dey online, make you give me the scores for Swish. Ma dey call am. So ma know who dey contribute for Swish. If you dey online, make you just inform me. It's going to be hot today for the women, eh? Mama Mbech, if you are online, please, Swish is there. Who are those contributing in Swish? Yeah, just check the Swish. I'm live. Those contributing in Swish, you let me know. Okay, just check. Okay. Okay, if anything is coming in Swish. People for Sweden, Swish dey under dey. Wuna let me know. If wuna get anything, wuna put am dey. Okay, Mr. Gabriel, $50. $50. $50. Mrs. Bechu, Mrs. Bechu, that's $50 for Mr. Gabriel. E don put man pikin dem for 33. Yeah, dem say, what's the name of the Swish? Anne Marie, Anne Marie Mbechu. That's the name of the Swish. Anne Marie Mbechu is the name of the Swish. So man pikin dem dey win 33, women are still 5. Let's go on. PayPal, you see, this is na time dey we get for know people dem. Na time dey we want see everybody yi strength. Wuna don take salary yesterday. Everybody don take salary yesterday. The Cash App na $WatanaWata. The PayPal na WatanaWata Movement. We go dey still do, but we go continue the show again even for Friday. Friday, I go still be live this time, but my Facebook go don be open. So I go post am for wuna. Say I dey come by Friday, before Friday. I go still post am. So we dey go on with the show. We dey go on, we dey go on. Let me see how much we don get now. 50, 150, 120, no, 170, 180. We don get $210 for coronavirus. Now now, 210. $210 for coronavirus. $210 already. Man pikin dem dey lead. Wusai women dem dey? Where are women? Are there no women in this show today? Are there no women in this show today? Are there no women in this show today? Are there no women in this show? Cash App, Watana Wata, PayPal, watanawatamovement@gmail.com, Switch, +67 609 644 56. Please, we need money dem for we mama dem for buy soap for their hands. We need. The man pikin dem don, whether na the score for the man pikin dem don already discourage the woman dem say dem no go fit win the men dem o. I no know. Whether na the score for the man pikin dem don already discourage the women dem say dem no go fit meet up the men dem o. I no know. But women, you can always make it. Linda has come up to survive Mama Jessica. $20 there for Linda. $20 for Linda. $20. So woman dem don go up now with 9, 33 9, 33 9, 33 9 there. So make we dey put some small comments. Make we dey put comments, comments in, comments in. Let's get some comments. If you want to call, maybe you want to give a call, then you contribute. Somebody might want to give a call. For those who want to call me, if you have anything to contribute, this is my phone number. Now, after the show, you can call. You can get me at +45 71 87 70 86. +45 71 87 70 86. You can get me there. +45 71 87 70 86. +45 71 87 70 76. That's the phone number. So if you want to get me, you can still call me there and contribute what you want to contribute. If you want to call. +45 71 87 70 86. Cash App. Let me check, Mama Florence. Let me check. I'm not in the Cash App. Let me check. Hey, it has come in, eh? It's so much. It is so much. Let me see. Ah, you guys are beating the men now, eh? The women are already beating the men. The women are beating the men. I'm telling you, the women are beating the men. It's so terrible. I'm telling you, nine shirt for woman, e still warm up. Nine shirt for woman, dem don start come. Mama Florence just tell me say make I check message. Na so e don flop. Oh, Ambazonia will be a great land. Mama Florence don give $50. $50. $50 there for Mama Florence. $50. Somebody's calling. Hello? Yeah. I dey for Denmark. How I fit send money to you for support this program through, now dey call am mobile pay? Okay, I'll send you my mobile pay number. Mobile pay, you fit use this one. I fit use the same number? No, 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 no. This one. Use this one. I'll give you this one. +45 71. Just wait. Or if you get the number, write me for WhatsApp. I will just send am for you. Ah, okay, okay. Okay. Just write me for WhatsApp now. The same number wey I call you dey. The number wey you call me dey, just write me for WhatsApp. I go send you mobile pay. Okay, okay. Okay. So, sorry about that call. Somebody was calling to ask for another payment information for those in Denmark. If you want it, you can still ring the number I gave online. So $50 for Mama, $50, $50 from her. The women have gone up now to 18. 18. Mama Tina, 50. The women are coming only with 50, $50, 50, $50, 50. See, this show today, Ekona Research, Ekata Farmers, it's not gonna be easy. The women are coming just with $50, $50, $50, $50, $50. I'm telling you, it's terrible. Mama Martina again, $50. Mama Martina, $50. My mothers, you guys are great. That's the women have gone to 28. 28. Mama Sylvia, $20. The women are great. See, in this show, don't play with women in this show. Don't play with women. $20. The women have gone now to 32. La Vista is coming for the men, $25. That's for five soldiers, $25 for La Vista. The men have gone up to 38, 38, 32. The El Clasico is tight. Joanna Good has always been doing it great. Johanna has given, let me see. Joanna has given $26 for the women. That's five, putting the women at 37. So you see, this one we call this game El Clasico. El Clasico. The men are 38, the women 37. It's not an easy game. Yeah? It's not an easy game. It's not an easy game. You can see Joanna Good dey pay through PayPal. Yeah, I see everything, the PayPal and the Cash App, everything. It's not an easy game. It's not an easy game. I'm telling you, Yvette just came in. Yvette just came in. $25 there. $25 from Yvette. $25. $25. You can see now it has gone. It has gone. The women have added five. They are beating the men now. Yeah, have you seen? From 37, the women are 42. 42, 38. What a great show. What a great show. What a great show. What a great show. The women are not easy. You know, for this revolution, mami dem always dey talk say, na dem know as dem dey breastfeed pikin. Papa dem, dem dey never worry. You see, this one El Clasico, e dey always dey na so. Pim, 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 pim. The real players are still coming online, eh? Don't play. Hey, mommy, see, I don't know where this big boy. See, it's like, see, mommy, oh God, oh. See, oh, may God look this revolution, and this way I get my fun, you know. When you don finish talk so, advice Ambazonian, and then you get leisure time with your people, eh? Ekata Farmers, Ekona Research, you guys are doing good, Mama Christy Penda. But there is a bomb coming in. The guys from Ekata Farmers scored a very terrible shot, a hat-trick goal. I hope it's not going to discourage the women of Ekona Research, eh? I hope so. Eh? I don't know. I hope it's not going to discourage the women of Ekona. The people of Ekata Farmers have given a very terrible goal. I'm even scared of saying it. I don't think somebody will score that kind of goal in this today's show, eh? Mr. Alfred. Hey, Mr. Alfred, you're thunder. You are thunder. For coronavirus, Mr. Alfred say everybody should shut up. Mr. Alfred has given $200. $200, Mr. Alfred. $200 cash. These are the big boys of Southern Cameroon. These are the big boys. These are the big boys of Southern Cameroon. When they call their people, when they say something is happening, they respond. Where are the big boys? Where are the big boys? Cash $200 for coronavirus campaign. We want to see all the big boys. I hope this is going to motivate all the big boys to come. I want to see the real men come here now. Huh? The real men to come here. $200. Cash. Cash. You know, this is what they call the Real Madrid and the kind of, you know, Ambazonians, they are those people who know the credibility of Merciful Truth Platform. We have told all of them. It's not about getting thousands of people. Have you seen how many we are here? This, look, I believe in what the Bibles that always say, it's not the multitude. I don't like multitude. You saw when I was speaking, there were 500 people. But when it came for the right action, these are the few which are here. I'm telling you, you see, that's why you see, you have to be wise. When I was giving the information, the message, people gathered. But when it has to take responsibility, that's why you see, even in the Bible, when God wants to choose soldiers to go to the war front, he doesn't carry the multitude. Because some will go to the battle and they will run away. He chooses those few. He either tells them, "Do this." We were so many here, we're about 550 today. And when it came time for people to come out for their people for COVID, people started running. The few are doing it. Let me tell you how much we have just raised just now. Mr. Fredo, your score will surely threaten these women. The women at 42 were 37. 37 plus 40. Mr. Fredo has put his people at 77. The men will surely, I don't know, women 77, 42. Women don't give up. I know there are women who can do this. This is small end. Let's be real, mama dem. Where is Honorine? This is small end. I'm not hearing today. This is small end. I want to see my mamas. Alfredo cannot put my mamas into this kind of hole. Hey, my mamas. Mr. Alfred cannot make you guys shiver. Before I want to open this phone, I know some of my mothers who will be boiling. This is small end and the dollars are, you understand? This is for your people. This money will be used to buy mama dem in the villages some bathing soap, washing hand soap. I will make sure it is being done. This one is not for feeding money for our soldiers. We have already got that money. We have Fako County, which will collect some amount of money which we announce, and then we're going to give money for the counties for soap, soap for our mothers, soap for to wash their hands, liquid soap. That's what we are campaigning for. That's why we say, no matter where you are from, this money is not to buy groundnut. This money is not to buy sugar cane to go and fight La République. This money is for soap. Soap. Soap and things that will help coronavirus not to be able to make artificial mask for our parents, because they say the one that is coming from China now is tested positive. Hey, some people are showing it up there in Sweden, eh? You see? From Sweden is coming. We are doing it everywhere. Have you seen from Sweden? From Sweden is coming. 200 krona. That should be about $20, if I'm not mistaken, or $15. That's for Mr. Apang Raymond. Mr. Apang. Mr. Apang has sent 20 krona. Let me see again. Mr. Fondo has sent 300 krona from Sweden. We are everywhere. We are everywhere. I told you guys, I'm prepared this time. We are everywhere. 300 from Sweden. The guys in Sweden too are doing the show. Man wey lep, lep, lep. No man no wan see people die. And we are here. This is merciful truth. No man no wan lep, lep. Even for people for Sweden, all man dey engagé, engagé. Sweden. Wusai wuna dey? Kudos, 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 Mr. Kitty. Kudos. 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 Let me send this my brother. Even Denmark too now dey enter, eh? Denmark dey wan enter. Ma put Denmark. Ma give Denmark money own too. Ma, wuna just give me 1 minute. Ma add this my man for Denmark. Yes. So, make all body dey shake skin. No, I call na one, Ekiti. I call na one. I call na one, I call na one. I know, I no fit call all names. I call na one. I call na one. Hello, my brother, I don see am. I don just send you the message. Yeah, I think say na yi that. Nobody's identity is given out. Nobody. Nobody's identity is given out. Yeah, nobody. So, Mr. Ekiti, don't be worried about that. Don't be worried. I realize I even try for, I go, I no even get, I already understand what you mean. But don't be worried, Mr. Ekiti. Thank you for that great contribution. So those are my great brothers up there. Everybody's identity is protected. So if I mistakenly call two names, please forgive me. I always call one name. Yeah. And maybe I might mistakenly, people who have three names, I might mistakenly call two names, and some people would not think that they will have to know the other name. But I'm sorry about that. It's only one name I have to call to keep your identity. I promise you guys that. And Mr. Ekiti has been doing a very good job. God bless you. So let's continue. Let me check the Cash App. Let me check the Cash App. Let me check the Cash App. Mommy, yeah, the women are still up, eh? The women say it's not going to. Hey, let me see, let me see, let me see. Mama Tina comes in with $10. $10, Mama Tina. $10. $10 there, Mama Tina. Mama Odilia comes in with $20. $20. That's $30. Mama Nicoline. Mama Nicoline comes in with $20. $20. Mama Lucy. Mama Lucy comes in with $25. So we are going to round it up now. Let me see. 50, $75 is 15 soldiers. 15. Those are women who have given like that, eh? It's women. Those are women who have given like that. Yeah. Okay, yeah, they're all right. You're right. It's just that some ones, I don't know the family name, which one is the family name or not. I don't know which is the family name. So, but I'll just call one. I'll just call one name. So those are women who have given like that. $75, 15 plus 43, that should be 58. 58.77. 58.77. I will just call one name. So I'm sorry, I will look carefully because I know family names. Yeah, I will look very carefully, very carefully. I have to protect all of your identity. We know the kind of government which we have. The switch is down there. The switch is +46 760964456. That's the switch. That's the switch. My brother Norbert, my brother Norbert just sent $50. $50. My brother Norbert in Denmark just sent $50. I don't know how to put the image up because I don't want his name to be showed outside. So I'll just announce it like that. He has sent $50. So if you add $50, it's 10. $50 to 77. They are now at 87. 87, the women are at 58. So the game is moving on. The game is moving on. The game is going on. Please, let's continue. Don't go off. Stay and enjoy yourself. We have to reach 100. This is for Corona Fund Drive. I'll be back again on Friday. The game will always continue till Friday. So Today we will not round up the score. We always used to get 100 and something. So the Cash App is $WatanaWata, PayPal, watanawatamovement@gmail.com, Sweden Swish, +46 760 96 44 56. Let me see how much we have given. Let me see how much we are now. 200. Wait, let me go on there and start. Let me see how much. Mr. Gabriel and Mr. Alfred is the man of today. Mr. Alfred is the man of today. 50, 75, 80, 180, 200, 210, 260, 280, 330, 380, 400, 425, 450, 475, 675, 685, 710, 730. So we have already reached $750. $750. Let's come on, we can hit it 1,000. We already have $750. See, I don't know who is this Alfred. I don't know who is this Alfred, but today he just wants me to just evaporate on the show. Alfredo, where have you been, man? See, tell Mama Honorine that this month end, it will be fire. This Friday, I'll be still here. Please, some of you, please pour some love sign for Mr. Alfredo. I've never seen this. For coronavirus, this is the biggest boy, the biggest boy in this show. For coronavirus, him alone, him alone is the biggest boy in this show today. I don't know where you are. I don't know who is he. I don't know who is Mr. Alfredo, but you are a big boy. I appreciate you. I appreciate you because nobody is doing what you are doing now, Mr. Alfredo. You are a big boy. You are a big boy, a big boy. See, you are motivating me. When I see the way you are shooting me this money for our people down Ground Zero, I'm motivated. Oh, Alfredo is a big boy. Alfredo is a big boy. Alfredo doubles it up again. $200. $200 for Alfredo. Him alone has given $500. $500 this night. Him alone. $500 this night. Him alone has done that. Alfredo alone has given $500. Cash. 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 Oh, today this is the Davy Pius of Ekata farmers. He's doing it great for his people. This is what we call, this is where you show how you love your people. And I want to thank him so much for trusting this platform of Merciful Truth. And to all of you contributing, all of you contributing, out of the money we have contributed today, Mr. Alfredo has stood and given close $500 only from him alone for coronavirus. That's 250,000 cash. Where are my people? This is what we need. This is what we need. From $5, $5, he decided to give close to $500. Honorine has been doing the same. Mama Flavor has been doing the same. Mama Edith has been doing the same. Mr. Gabriel has been doing the same. Somo has been doing the same. I don't know how to thank you all in this wonderful show. I don't know how to thank you. That's why you see me, Merciful Truth, I will make sure that the money goes to the county. Our eyes see what the money is being used for. You see how we are concentrated now. You see how we are doing. We are done with the counties. In the space of 1 month, in the space of 1 month, we have raised close to $10,000. 10,000. We don't need millions of people. In the space of 1 month, we have raised close to $10,000. We have given the county $6,000 for all the counties. 6,000. 500 for each county. 6,000. Now we have started, it's remaining Fako County, which will have to come. In my next live show, I'll bring up what I will be pleading. We support the capital. You know, Fako County has mixed breed, mixed breed, mixed breed. Bamileke this, Bakweri that, and this and that. So, and Fako County is very strategic. So we'll be giving the money. Before I give them, I will come and I will pledge, ask you guys that this is what I think we should help Fako County with. So as of now, with what we are getting today, we are already close to 10,000. Tell me, before the month want to run out, we must be about 25,000. Why some people are making noise about my trip to Buea? Some people are making noise. We are doing the job. Why some people are faking, they don't want to dissolve their groups and go, we will do the job. It's not about the numbers of, we were about 600 here. But as this money started, everybody disappeared. We know some must be from ground zero. We know that. Some too might not have. We appreciate you. Don't feel embarrassed. Yeah, we know all people gather. It's not rich people that come and watch my show because I'm not a rich man. No, I'm a man from the gutters, from the street. So I know street people are watching my show too. So yeah, I appreciate you. But next time, don't feel embarrassed to go. Even if you don't have, stay and watch. Even if you don't have, even if you don't contribute, your presence is contribution. You must not leave. Don't think that when people are giving and you cannot give makes you, no. We take even the widow's mite. If you don't have the widow's mite, your presence is more than the widow's mite. Don't go. It's not good that we have 500 people. Then when it comes for money, because you think you don't have money, you cannot give, and then you feel embarrassed, you want to go. No, don't go. Sit. Feel inspired by your brothers. The spirit of wealth will convict you when you're amongst the people of wealth. When you're amongst the people, that's how I was. I did not make friend with, I made friend with those who are in the ghettos, but when it concerns time for destiny, I mingle with those who have to lift me up. So now that we are there, you think you don't have, but stay. Be with us. Feel the spirit in you. You might not have today, tomorrow you might have to give. Okay? Because it doesn't feel good. We have 500 and something, and then, but normally I know. I know definitely many people are not aware of today, but Friday I'm going to be back here. Friday I'm going to be here again, 6 p.m. Amba time. We will be kicking it off. So, presently, Alfredo has given 200. That's taking them to the $200 Alfredo has given. It has pushed them to, they were at, I think, 80. Now they are 120. While the women are still at 58. Today, the women, their top players are not around. Yes. Mama Mildred Chi came in. Oh, Mama Mildred is always there. That's another good player for the women, eh? Mama Mildred Chi, 50. $50. $50. It has put the women now at 67, the men at 120. Ekata Farmers is destroying Ekona Research in this game today. Ah, my people, I'm pleased. I'm pleased with you all. I'm pleased. I'm pleased. Now, we already have the first person who has reached 120. So definitely, we want to extend it. We want to extend it, but I said that my limit was getting to first 100, but the show is getting more bigger. So from next show, we'll start putting it for the first 200. Yeah, because we understand now it's a time of coronavirus and we need to give. We can stand one day and raise 2,000, 3,000 in this show. We can do it. If now we're already raising 1,000, 1,500 for one day, we can raise $2,000 and above. So next show, we start getting from 200 first to reach 200 because we need money for coronavirus to reach our mothers in the suburb. All of them in the suburb, we need to reach them in the suburb. All of them. They need to make local masks. They don't need to go and buy this China made that can give them the disease. So from Friday, we'll be doing that. So I want to take this short time to thank you, all of you, all of you, all of you who have given, including Mr. Alfred. God bless you all. For those who have contributed today, we have reached 117 for the men or 20 for the men. So we're gonna hear how much we have now. Yeah, I'm going to see how much we have contributed in the Cash App, and then I'll read it to you guys, and then the victory goes to the men of Ekona, no, Ekata Farmers. So we have 50, 250. 300, 325, 525, 550, 600, 700, 720, 740, 790, 800, 820, 920, 925, 950, 1,000. Okay. Cash App today, my great people of Ambazonia, we have raised $1,000 with our great brother Fredo giving close to $500 for that money for the launching of coronavirus fundraising on this Merciful Truth platform. Please post some love sign for him and for all those who have contributed. We have Mama Mildred and the others who have come in. That's just for Cash App and PayPal. Cash App and PayPal, we have $1,000 net giving today. $1,000 net for Cash App and PayPal. $1,000 cash for the launching. For Switch, we have $50 from Switch. So we have raised $1,050. So you all, please, let's prepare. Please comment with the next name you like for the next game. We'll be playing on Friday. And this is for the coronavirus Southern Cameroon fund drive, fundraising for coronavirus. And then that Friday, I will propose the money we should give to Fako County as the capital to push them forward. I think it is a good, good job we are doing. With what we have gotten today and what we are giving out to the other counties, I think we are going forward. Yes, we give and more comes in. That's why they say a giver receives more. So as we are giving, God is blessing more for the platform to continue. All of you who are coming in to support, may God replenish you. This is what we have to do. We have to make the institution stronger than anything. Yes, the institutions have to be strong. We have been dragged a lot by groups behind. No, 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 no. We have to support the county because for them to unite is ABC. The groups have refused collaboration for 3 years. And you can see the power of our unity just in a few. You see what we are doing. Then if we have to be in that might, just in a few, we have raised close to $10,000 in a month on this show. Every day El Clasico, by the grace of God, me and you being there, and the money is being used cautiously. The money is being used for the right purpose, with us still being united, with us still speaking the one language, not quarreling, not fighting, not hearing the chairman of this side saying, "It's me who do this." The chairman of this side saying, "No, it's me who do this." Since we started this show, you see, we have given all the chairman $500. Have you heard one chairman come and say, "No, I'm the one fighting the biggest fight, so I need to get 2,000"? No. You have never heard none. You have never. That's why we don't need no diasporan groups anymore. Please stay focused. Buea is very close. We need to be focused. So, coronavirus Southern Cameroon fundraising, please inform your friends. Don't finish watching this show and just go and sleep. Inform your friends and say, "Come and part." Have you paid? Have you done your own? Have you? That we are coming again on Friday. It's $5, $5. Don't hear people giving 500 and you're scared. No. You can give 1,000. It's a game we are playing. We have banned Paris Food and PMUC in our land. This is what we will do. Even when we want to carry out projects, this game will be a fun game to carry projects. A challenge between men and women to sit and see who can develop the land. If we want to build hospitals, this same challenge of El Clasico will continue, just like how you have Merciful Truth. We'll come and say, "Hey, hospital is up. Who will stand to do it? Hey, the men here, the women here." At the end of the day, you see, poof, it's like a bet. You want to see, we take all the two money from the both sides. We appreciate, we laugh, we smile, we bless God for the hands that have given. We build the project up. You all are great people. I love you all and may God bless you. We shall win. Victory is ours. So have a great day. Friday, 6 p.m. Amba time, I will be live again. Bye for now.